Ia vinaka, au sa veikidavaki tiko ena yakavi ni Siga Vukelulu nikua vei kemuni na dau digitaka na porokaramu vakarautaki na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Kerei taumada na veivosoti ena kena a sega ni vakayacori tiko na noda porokaramu qoka ena Siga Moniti sa dromu ka mai qaravi rawa ena Siga Vukelulu nikua. Eda vakavinavinaka vei ratou na wekada, ratou sa vakaiotaka me ratou mai noda vulagi ena yakavi nikua. Na kauwai e koto me baleta na mate tiko, vakabibi vei ira na tinada, na kensa ni duvu, ka a dabe tiko kina na wekada, noda vulagi, Sere Maia Koroi, na noda vulagi tiko ena yakavi nikua. Au na sega ni taura vakabalavu na gauna, au sa na solia tiko vua na noda vulagi me na vakamacalataki koya mada ga, ka vakamacalataka na tabana e gole tiko mai kina ena kena gadrevi na noda veikilai vakavoleka ni se bera ni tekivutaki na noda program. Mai, bula vinaka. Bula vinaka. Yacaqu o Sere Maia Koroi, au veiqaravi sara tiko mai na valeniwai mai na Viseisei Health Centre ena vuku ni project, na yaca ni project na Pacific Island Cervical Cancer Screening Initiative. Kena vakalekaleka na PICSI project. O yau na kena Health Promotion Officer. Noqu itavi na wavoki na veitikotiko, na veikoro vakaviti, na kena vunautaki tiko na mate ko keitou saga me keitou valuta tiko qo, sa i koya na cervical cancer, se na cancer ni kato ni gone. Vinaka vakalevu sara. Au vakabauta ena daumaka me keimami na kila taumada ena kena qaravi na tekivutaki na Vakekeli, na cava sara mada na cancer o ni vakamacalataka tiko qori, se na cancer ni duvu, se na cancer ni kato ni gone. Vinaka, na mate qo na cancer ni kato ni gone, se na cancer ni duvu, na mate qo e tekivu tubu ina, tekivu tubu koya ina duvu, se na gusu ni kato ni gone. Ia na vanua e tekivu tubu kina na cancer qo, e vakavuna e dua na manumanu na yacana na human papilloma virus, se na HPV virus. Na mate qo, na manumanu qo e dewa ga o koya ena veiyacovi. Ia na kena vakamacala lekaleka me baleta na mate qo na cervical cancer, se na cancer ni gusu ni kato ni gone. O koya e tekivu tubu ena gusu ni kato ni gone se na duvu, e vakavuna na manumanu ko na human papilloma virus se na HPV virus. E dewa ga ena veiyacovi na manumanu qo. Ia na kena vakamacala lekaleka baleta na cervical cancer. Vinaka vakalevu sara, Sere Maia, ni sa vaka tiko qori na nomuni vakamacala ena veika o ni vakaraitaka ena siga levu nikua, ni dewa tiko o koya ena manumanu ena gauna ni nodrau tiko vata, se nodrau moce vata beka e dua na marama kei na dua na turaga. A cava na ivakatakilakila ena rawa ni basika mai kina ka da kila sa tiko vei koya qo na mate? Vinaka, na mate qo na cancer ni duvu se na cancer ni kato ni gone, e dewa na veiyacovi. Na ka e vakarerevaki tiko na mate qo, na gauna e sa tiko kina vei dua na marama, na gauna e tekivu tubu kina na cancer ni kato ni gone, e sega ni dau vakaraitaki koya ena imatai ni vakatagedegede se na early stage. Na mate qo e dau qai vakaraitaki koya ga ina otioti ni vakatagedegede se na late stage. Ia ni sa yacova tu na vakatagedegede ni cancer. Ia ko na ka e vakarerevaki tiko na mate qo, e sega ni dau vakaraitaki koya ena gauna e tekivu tubu kina na mate qo na cancer ni duvu. Ni sa sega ni vakaraitaki koya mai ena gauna e sa qai tekivu mai kina na mate, ka laki basika ena gauna e muri sara ni sa matua na mate. A cava so na irairai e dodonu me na namaki ni na basika vua e dua? Na iotioti ni vakatagedegede e dau vakaraitaki ni dau golevi ira na marama na dra. So na gauna era dau tiko vata beka e dau mosi. Ia so na ivakatakilakila ni sa dau tiko na mate, sa dau bibi tiko na mate. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Au vakabauta ena yakavi nikua ena yaga me keimami na vulica tale ga se ena tarovi vakacava na mate qoka. E rawa ni na tarovi? Vinaka. Na vuna, wasea tiko vei na wekaqu na vuku ni na yaga me da veitalanoataka na ulutaga qo, baleta matai, na kenisa ni kato ni gone se na kenisa ni duvu, o koya me na mate kece e veivakalaqai tiko vei ira na marama na vuku ni kenisa, o koya e naba rua, naba dua tiko na kenisa ni sucu, Ka tarava sara tu ga na mate oqo na kenisa ni kato ni gone se na kenisa ni duvu. E a dua na vuna levu meda veitalanoataka. Kei na ikarua, o ira sa ra mate dole tiko, era na marama era sa mate dole tiko ena mate oqo, ka ra biu tu mai na nodra vuvale. E a dua na ka bibi meda veitalanoataka kina na mate oqo. Kei na ikatolu na bibi meda kila tiko ni na mate oqo na kenisa ni duvu, e rawa ni da walia, e tiko na kena iwali. Vinaka vakalevu, kevaka e sa rawa ni wali, e tiko na kena iwali, vaka na veika o ni a vakamacalataka tiko. Ni levu sa mai lesu na siga e nanoa. Sa ra biu tu mai na lewe ni vuvale, ka sa mai gole ena vuku ni mate qoka. Ia, na veiqaravi soti, na veiqaravi cava soti a vakayacori tiko mai ena noda tabacakacaka ni bula, ena kena sagai vei ira na marama, me na rawa ni na vakalailaitaki se tarovi na mate qoka. Vinaka, na veiqaravi sa veiqaravi tu kina na tabana ni bula, na kena sagai me valuti na mate qo na kenisa ni gusu ni kato ni gone se na kenisa ni duvu. Na kena imatai ga, na veiqaravi sa vakayacori taumada vei ira na luveda na gone yalewa. Ena yabaki ni bula na 10, yabaki 8, 9, 10. E sa dau soli tiko e dua na ivola ni vakadonui vei ira na tubutubu ke ra vaka ra vakadonuya me ra cula ena vuku ni cula na yacana na HPV vaccine. Ia na imatai ni tatarovi sa gole kina na tabana ni bula me sagai me sa ra cula na luveda na gone yalewa, me rawa ni ra tubu cake mai sa ra taqomaki tiko ena vuku ni mate qo. Sa tiko rawa vei ira na kena tatarovi. Na kena ikarua na veiqaravi ni kena dau ilovi na gusu ni kato ni gone. Sa dau vakayacori tiko na veigauna kece na veivaleniwai, na health center, se na veivalenibula. Ena kena dau ilovi na gusu ni kato ni gone, se na pap smear. Qo e dua na gaunisala duadua vei keda na marama eda na rawa ni kila kina na cava e yaco tiko ena noda gusu ni kato ni gone. Kevaka ena dau ilovi me laurai na cava e tiko vei na, e se yaco tiko na gusu ni kato ni gone. Ia na veiqaravi taumada sa tiko, ka ra dau vakasalataka tale ga na tabana ni bula vei ira ni mate qo e dua na veiyacovi. Kevaka e so na gone yalewa kila ni sa dau veiyacovi, ena rairai vinaka mo vakasalataki ira me ra vakayagataka na tatarovi. Na tatarovi ni kena dua na mate ca, na condom. Qo e so na gaunisala sa gole kina na tabana ni bula me saga me tarova na kena dewa na mate qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, Seremaia, ni da tiko ena vakasama kei na rai rabailevu o ni vakaraitaka tiko mai qori. Na vuku ni mate vuqa era a dewa ena moce vata se na noda tiko vata se na veiyacovi. Ia, eda na qai goleva yani ni oti ga e dua na noda cegu lekaleka. Tomani saka tiko na noda Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Au vakabauta ni ulutaga rabailevu e tarai tiko ena gauna nikua ka na sa sega ni gauna ni kena tabonaki na ulutaga vaqoka ena noda raica vakatitobu na kena sagai me na wali na leqa e tarai keda tu ena gauna nikua. Dua na wekada e toka na mona talevoni, sara ga dua, vinaka vakalevu na qiri mai, ni bula vinaka. Ni bula vinaka Ratu Alesi. Ni bula saka. Toka vaka tiko na nodra vakamacala na vuniwai ena vuku ni mate qo, me vaka o ni tukuna tiko sa dodonu ni da veitalanoataka. Ia na taro ga au lesuva vei ira na gone era sa na cula toka. Ni sa tiko na wainimate, ni qai lako na manumanu, a sa rawa ni vakamatea na wainimate sa koto rawa mai vei ira na gone era sa cula rawa. Vinaka vakalevu, qo ga e Ba. Ia na taro e gole tiko mai Ba, kevaka na icula ko sa qarava tiko na tabana ni bula, nodra sa cula tiko na luveda gone yalewa lalai. Kevaka e sa tiko rawa mai na kaukauwa ni cula ena kena gole yani na manumanu ni mate, sa na rawa ni na valuta tiko mai na icula, na cava na itukutuku? Vinaka vakalevu. Na inaki sara ga ni kena sa golevi na veiqaravi ira gone yalewa, baleta sara ga na gone na mani qai rawa ni dewa kina vei ira nodra qase cake mai kina, sa tiko rawa vei ira na itatarovi. Koya na HPV vaccine. Ia na kena inaki me tarova ni lako yani na mate, sa tiko rawa na kena itatarovi. Vinaka vakalevu na isau ni taro, ya na isau ni taro mai Ba vei kemuni na veiwekani ni a digitaka tiko mai na Vakekeli ena siga levu nikua. Ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka, e? Ni bula, ni bula. E dua ga qu ele. Mai. O yau sa vica mate au qarava, ma kenisa ni kato ni gone. Au qaravi ira na wai vakaviti. Ila ni sa a dau lako mai ina, e tavoka mai a ma a duka tu e tei lomadra, a dra, a mate. Sa vaka tu e teni bulumakau loaloa. E vakasucuma mai. So ra sa sega ni tu i valenibula. Sa mai vakawamate tu. Ra tu ca, e ra lako. E ra sa sega tu ni ana. E dua sa tara tu ena vaturiloa, sa warai tu me mate, sa soqovi tiko. Bogi va ga au sa tu ca, e mai ana tale na vaturi. Vinaka vakalevu na sa qiri tiko mai kei na veivuke ni sa qarava rawa tiko ena vuku ni veika o ni vakaraitaka tiko mai, Ratu Tau. Vakanuinui vinaka levu. Na noda vulagi tiko e sere mai e Koroi ka veiqaravi ena tabana, dua na tabana ena kena sagai tiko na kena valuti na kenisa ni yaduvu se na kenisa ni kato ni gone. Sere mai, au vakabauta ni na yaga mo na vakuria tiko na nomu ivakamacala. Au vakabauta ni sa dau gole wavoki tiko na veiqaravi mai na tabacakacaka ni bula. Sa ra kacivi tiko na tinada me ra gole yani valenibula. E so baleta ga ni ra sa mani talaidredre beka, era sega ni yaco yani valenibula. Ia, sa gole mai na tabana ni bula me gole mai na koro. Kila ni tu na veivaleniwai ena koro, se ra mai qaravi beka na valesoqo, se ra sa curumi sara beka ga ni nodra dui vale. Ia ka ni rawa ni e vaka vei au e se sega ni tarai ira taucoko sara na marama na veiqaravi. Se cava ni rawa ni vakaraitaka? Vinaka, dua na itukutuku dina ena vuku ni nodra dau lailai na marama ra goleva na veiqaravi oqo, na kena dau ilovi na gusu ni kato ni gone se na pap smear. Au vakabauta na inaki levu ni vu nodra sega ni dau gole mai baleta ni ra sega ni kila sara tu ga na cava ena rawa ni yaco kevaka e sega ni vakayacori na veiqaravi oqo. Na cava so na ririko e tiko kevaka era sega ni ilovi, na cava na rawa ni, na leqa na rawa ni kauta mai ena loma ni vuvale. Au vakabauta ya na vuna leqa, vuna levu ga e levu na marama ra sega ni dau goleva na veiqaravi oqo, baleta ni na kena caka vei ira na vuli me matata tiko vei ira se na cava sara mada na mate oqo, se na cava na gaunisala eda rawa ni walia kina. Vinaka vakalevu. Au vakabauta na bula mada vakaitaukei e levu na gauna e tu na ririko ena kena dau vakadewataki na italanoa baleta e dua na veika maroroi. Da sa kila, ena bula mada ena loma ni bai ni bula vakawati, o yau na tiki ni yagoqu me na kila duadua ga na watiqu. E na rai e tiko. Ia, ni sa mai yaco ena yasana qoka, ena kena sagai me tarovi na mate. Na cava na veivakadeitaki ena vuku ni kena maroroi na kena itukutuku e dua ka mai ilovi? Vinaka, na veiqaravi e dau vakayacori ena vuku ni ilovi ni gusu ni kato ni gone era dau vakaitavi ga kina vakalevu o ira na nasi. Ena kena sagai me maroroi tiko na itukutuku, era dau sagai me ra qaravi ga kina na vuku ni veiqaravi oqo, ra dau veiqaravi kina o ira na marama nasi, e. Vaka ga ni vakayacori tiko baleta o keda na iTaukei oqo e dua na ka e dau vakatatao ni noda veiqaravi baleta ni dua na ka eda maroroya na veika oqo. Koya na vanua sa saga me gole tiko na veiqaravi, na nodra dau veiqaravi sara kina o ira na nasi. Me vaka ga ni ra na marama era na vakayacora ga na veiqaravi ni pap smear vei ira na marama me vakarawarawataka na nodra gole mai. Vinaka vakalevu sara, au vakabauta ni dua na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu na kena digitaki vei keda na Vakekeli, ni bula vinaka. Io, Tolesi. Ni bula sara, ni bula. Qo na taro qo e taudaku, ia, e koto ravita ga na dua siga tu qo. Oi. Baleta na ni vakaluveni, o qaravi tu mai valenibula. E vakacava na wekaqu? Na tale ga na mate gole vei ira na marama, vei ira na marama. Ni vosota, au kerei, au vakamasuti kemuni na sasaga qiri tiko mai. E lutu sivia tiko na kutuku dua. Vata na draki e va tiko qo ka kei na kena mudre tiko na cagi. Mo ni na taiki vinaka ena dua na vanua e rawa ni na ciqomi kemuni vakavinaka tiko kina na wai ni noda veiciqomi ena vuku ni noda veitalanoa e ka tabakoboko tiko eso na itukutuku keirau ciqoma tiko ena yakavi nikua. E dua na wekada qo ka vinaka vakalevu na kena digitaki vei keda na Vakekeli, ni bula vinaka. Io, tale qo Ratu Alesi. Ni bula. Ka na taro ko ni taroga. E sega ni matata toka yani. Koya. Na taro qo e tiki toka ga ni veiqaravi, o ni veiqaravi kei na turaga vuniwai. E baleta na yala ni vakaluveni ko sa qaravi tiko mai valenibula. Ko na sele. E rawa ni vakatubu leqa dua, mate dole tale ga vei ira na marama. Vinaka. Taro vinaka. Na mate qo, au vinakata meu vagolei keda tiko ga ena vuku ni ulutaga eda tu kina. Na yalani ni vakaluveni, e levu sa dau lai yaco na kena veitalanoa ni rawa ni dau vakavuna na kenisa ni kato ni gone. Io, dua na veivakadeitaki kina vei keda nikua. Na kenisa ni kato ni gone ko tukuni tiko ya, e vakavuna ga ko na manumanu qo, na human papilloma virus. E dewa ga na veiyacovi. Kena ibalebale, e sega tale ni dua tale na ka e vakavuna na kena dau yacovi ira na marama na kenisa ni duvu se na kenisa ni kato ni gone. Sa nomuni isau ni taro ya na wekaqu. Vinaka vakalevu sara na vakataro tiko mai, e dewa ga, e rawa ga ni na basika na mate ka dewa ena vuku ni veiyacovi. Ya na veivakadeitaki vei keda. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko mai na Vakekeli, ena dua tale mada noda cegu lekaleka. Tomani tiko vei keda na noda Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, ena yakavi nikua, noda vulagi tiko ena vuku ni veiciqomi Seremaia Koroi ka a gole tiko mai na tabana sa vakamacalataki tiko vei keda na kawa e koto me baleta na kenisa ni duvu se na kenisa ni kato ni gone. Na koya na veiqaravi o dou sa kauta mai qoka. E rawa ni o ni na vakamacala mada kina. Vinaka. Ena vuku ni veiqaravi ni cervical cancer ko sa vakayacori oti tiko e Viti, na pap smear se na kena ilovi na gusu ni kato ni gone. Ni ilovi oti na gusu ni kato ni gone, e qai dau taura ni rua na vula me qai gole mai na macala ni kena ilovi na gusu ni kato ni gone. Io, ko na veiqaravi ko keitou na vakayacora tiko qo, na vakayacora tiko na macawa mai qo. Dua na macawa na gole tiko mai kina dua na timi mai Australia. Na ra na vuniwai, vakatale kina o iratou na gynecologist and obstetric, o ra na vuniwai ni marama ra tiko mai Lautoka. Ka ratou na timi vata tiko na timi gole tiko mai valagi, ena kena vakayacori tiko na screening qo. Ena via duatani vakalailai na kena ilakolako koya qo. Na screening ko na vakayacori tiko ena vuku ni project qo na Pacific Island Cervical Cancer Screening Initiative, se na PICSI project. Ena vakayacori tiko na pap smear. Io, na misini ko na kau tiko mai e sa na vakayacori tale kina na kena testing, na yacana na HPV testing. Na kena dikevi sara ga ko na manumanu ko dau veitalanoataka tiko vakavuna na kenisa ni kato ni gone. Na result se na macala ni nomu test ena soli ga na siga ena vakayacori kina na veiqaravi ya ena macawa mai qo. O na qai tara tiko ni vakamalua na siga kece keitou na veiqaravi tiko na SVARA. Ena yaca ni misini na GeneXpert machine. Koya ko na dikeva tiko ko na manumanu ko vakavuna tiko ko na kenisa ni duvu. Se koya na HPV virus. Ia na veiqaravi koya via duidui tiko vale ni keitou na qarava na kena ilovi na gusu ni kato ni gone. Na misini tale ga ena solia ga vei keda na macala ni noda qaravi na siga ya. Kevaka e tiko tale ga e so na leqa ratou na raica na vuniwai, ratou na solia tale ga na kena veiqaravi na siga tiko ga ya. E vei beka na vanua e namaki me na vakayacori kina na veiqaravi qo? Na siga qo sa qai kena imatai me na tekivutaki i Viti na kena pilot project beka. Ena vakayacori tiko na SVARA. Na siga Moniti keitou na tiko i Tavua. Keitou na veiqaravi tiko ena antenatal clinic ena valenibula i Tavua. Ena siga Moniti tekivu tiko neitou veiqaravi mai na 8 na kaloko na mataka lailai me yacova na 5:50 ena yakavi. Ya vei na siga Moniti vei keitou i Tavua, sa sureti keda vakalevu keda na marama. Na vuku ni veiqaravi qo, iko na caka ga na ilovi ga nomu gusu ni kato ni gone na siga vata tale tiko ga na solia kina na macala ni na kena ilovi. Kevaka dua na ka ratou raica na vuniwai, eratou na cakava tale ga na kena veiqaravi na siga tiko ga. Siga Tusiti, keitou na tiko sara i Sigatoka. Ena eye clinic ena valenibula i Sigatoka. Na gauna vata tiko ga ya keitou na tekivu kina mai na 8 na mataka lailai ki na 5:50 na yakavi. Na siga Vukelulu keitou na tiko i Rakiraki, ena valenibula tale ga i Rakiraki. Siga Lotulevu keitou na tiko sara i Ba, keitou na veiqaravi tiko i na Ba Health Center. Veibasai na Koronobu House. Keitou na veiqaravi tiko ena siga Lotulevu. Siga Vakaraubuka keitou na tiko sara mai Nadi. Keitou na tiko ina Namaka Reproductive Clinic. Na ko tiko ina CAF compound. Ia na vanua na vakayacori tiko na veiqaravi vei kedatou i Nadi ena siga Vakaraubuka. Na vakalevu na ivakamacala Koroi ni gole tiko na noda kauwai ena vuku ni veitalanoa qoka. Au vakabauta o ni sa sureti ira tiko na marama. Da raica na qiri e gole tiko mai, levu na turaga era sa, au vakavinavinaka ni ra kauwai tiko na turaga ena leqa qo ka au vakabauta ni na cava na itukutuku qo ka e dua na ka e yaga meda na veitalanoataka vakavuvale. Sega wale ga ena loma ni bai ni bula vakawati. O ira tale ga na luveda gone yalewa. E sa na sega ni rawa ni da na tarovi ira tiko ena vuravura sa tu qoka. Na noda veivakayadrati kei na noda itukutuku ena loma ni vuvale. A cava na nomuni nanuma? Vinaka, o yau na noqu rai me vaka niu vatinani, au vaganeni, au sa vakawati. Ena rui e bibi meda veitalanoataka vakavuvale. Baleta na bula kei na mate ni tina ni vuvale e vakatautaki tiko ena vuku ni veiqaravi oqo. Kevaka eda sega ni na taura vakabibi meda na veitalanoataka mera na gole yani na lai qaravi, e a ko dau vakavuna kina na leqa baleta ni ra sega ni kila na mate e tiko vei ira. Baleta na mate oqo ko vakamacalataka tiko, na sega vakadua ni kila kevaka e sa tekivu tubu tiko na mate oqo. Vakavo sara kevaka e lai lovi na nomuni gusu ni kato ni gone vei kemuni na mate. Vinaka vakalevu Koroi, ia, dua tale na ka e tiko ena gauna qoka. Ni na kena dau tu na yalo ni noda madua. E levu na gauna e takoso tu na rere. E levu na ka e vakaleqai keda tu. Ia, da sa na gole vaka mada e dua na wekada qoka. Vinaka vakalevu na qiri mai na Vakekeli, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula, ni bula. Dua ga na vakataro vua na wekada qori. Vakacava na veiqaravi qori, na lako tale mai na veiyanuyanu vei keimami na tu yanuyanu se sega? Vinaka vakalevu, qo ga i Gau. Vinaka vakalevu. Au vakaraitaka tiko ya, qo se qai kena imatai na kena sagai me tekivutaki e Viti ko na veiqaravi qo. Ena sagai me na macala ni veiqaravi keitou na veiqaravi kina, keitou na qai solia vei na matanitu na kena macala me ratou rawa ni tokona kina. Na rairai yabaki dua se yabaki rua mai qo, e sa na tiko vei keda ko na misini vata ga eda sa na qaravi ga nikua. Taura ga na noda macala ni veiqaravi nikua. Ya na vanua sa sagai me gole kina na veiqaravi. Ko kena itekivu, ko tekivutaki tiko qo ina Sasavara. Dua tale na wekada qoka, vinaka vakalevu na kena digitaki vei keda na Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Bula, ni bula. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni noda vulagi dokai ena yakavi nikua. Dua ga na vakatataro. O keda na kila va ni sa tauvi keda tiko na mate ya? Ya na taro, Koroi. Vinaka vakalevu, au vakamacalataka tiko e liu na mate qo na cervical cancer se na cancer ni duvu. Na gauna e tekivu kina, na gauna e tekivu tubu kina na mate qo, o na sega vakadua ni vakila e dua na kena ivakatakilakila. O rawa ni o ukutaki iko vinaka beka, o gole i taoni, gole na iteitei. Io, na sega vakadua ni kila dua na kena ivakatakilakila. Vakavo sara kevaka iko gole me lai lovi nomu gusu ni kato ni gone se na pap smear. Na mate qo e qai dau vakaraitaki koya ga ena iotioti ni ivakatagedegede se na late stage. Ya na ivakatagedegede qai dau vakaraitaki koya kina, ya na ivakatagedegede ya kemuni na marama. Sa sega tale ni dua na kena iwali sa dau tiko. Ya na isau ni nomuni taro na kaqu, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Vinaka vakalevu tomani tiko vei keda na noda Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, ena noda veitalanoa ka yavutaki tiko kina na kauwai e koto me baleta na mate qoka, na kensa ni duvu se na kensa ni kato ni gone. E dua na wekada e toka na moni talevoni, sa na kadua, vinaka vakalevu na qiri mai, ni bula vinaka. Io, ratou lesu i Ba tale. Oya. Kevaka e dua sa tauvi koya tiko e dua na marama, e qai, da kila vinaka na kensa, ni dua sa rogoca ga na kensa, sa rawa ni totolo, sa rawa ni mate. Me ra vakamacala mada na vanua dokai, me baleta e dua sa tauvi koya tiko ka qai qaravi. E rawa ni vica tale na yabaki, kevaka e maroroya. Rogoca vinaka na ivakasala. Vinaka, na vuku ni veiqaravi ni kena ilovi na gusu ni kato ni gone. Na dau lako mai na macala e va stage, se na, e vakatagedegede na mate qo. Tiko na imatai ni vakatagedegede, karua, katolu, kava. Ko na kava se ko na kena iotioti. Kevaka ratou sa raica na vuniwai ni sa lai lovi, ratou sa raica ni tiko na imatai ni vakatagedegede, kena karua, se rawa ni caka na kena veiqaravi i Viti. Ya na veivakadeitaki vei keda, e? Kevaka ratou sa raica na vuniwai se tiko na imatai ni vakatagedegede se na karua, e tiko na veiqaravi i Viti, me vaka na colposcopy kei na biopsy, e rawa ni caka na kena veiqaravi me rawa ni tarova na kena tete na mate qo na kensa ni duvu. Io, ni sa dau lai yacova na katolu ni vakatagedegede, au vakabauta ni sa dau soli vei ira Kevaka rawa ni ra gole lai qaravi valagi. Ia ko vakadeitaki tiko na matai kei na karua ni vakatagedegede ya se rawa ni da cakava dua na ka, da tarova na kenisa ni katu ni gone. Ia na isau ni taro mai Ba, vinaka vakalevu sara na veiciqomi tiko mai ena yakavi nikua, ena kena digitaki vei keda na Vakekeli. Vaka na veika daru a tara taumada tiko na pap smear, qoka ena nona gole, ena nodra gole mai na nasi, me ra na mai ilovi ira na tinada se ira na marama, se me ilova e dua na marama ena kena laurai na gusu ni kato ni gone me baleta na mate. Ia, vakaevei na veiqaravi qoka, na cava na iwalewale, kaya mada. Sa na tiko o koya, e gadreva o koya me kakua tale ni dua e mai kila na yagona. O koya duadua sara ga me na kilai koya tiko. Ena rawa ni na soli vua na veiqaravi me na qaravi koya ga vakataki koya. Vinaka, na vuku ni veiqaravi ko keitou gole tu mai kina, ko tukuna tu ga na kena testaki na kena ilovi na gusu ni kato ni gone, soli vei iko na kena macala tiki ni siga. Io, na rua na veiqaravi keitou na veiqaravi tiko na siga ya. Ena dua tale ga na veiqaravi sa i koya na nomuni na cakava tiko ga na nomuni na cakava tiko na self swab se na self test. Vei kemuni na marama ni na gole tiko ena siga ya, ena soli tiko vei kemuni na vakadonui, kevaka ni sa vakadonuia mo na gole curuma na veiqaravi. Ena rua na veiqaravi na vakayacori tiko. Dua, o ni na taura ga vakataki kemuni na sabolo. Na vasiteseni tiko na vanua ni veiqaravi, na vanua keitou na veiqaravi tiko kina mai Nasavara. Matai ni siteseni sa na ni gole ga ni na lai vakayacora ga na nomuni sabolo, taura ga vakataki kemuni na marama. Sa qai karua ni siteseni sa na qai gole tiko kina me na qai lai ilovi na gusu ni kato ni gone. Na vuna oqo, na kena tauri na nomuni na taura ga vakataki kemuni na sabolo kei na kena lai ilovi, ena qai rau laurai na macala ruarua oqo. Ena veimatanitu tale era sa vakayacora kina na vakadidike oqo, e sega ni dua na duidui, na macala rau solia e tautauvata ga. Na vuku ni kena caka e Viti me vakatautauvatataki, sa nanumi tiko na rairai yabaki mai qo se yabaki rua beka mai qo, era sa na sega beka ni na gole na marama me ra na lai ilovi tiko na nodrau gusu ni kato ni gone. E sa ra na rairai gole ga ko na veiqaravi ya ni sa ra na vakayacora ga o ira vakataki ira na kena tauri na sabolo ni manumanu qo. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na veivakadeitaki. Vakabauta ni sa na matata tiko vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na Domo i Wase tiko ni Gone vakarautaki na Vakekeli, na lewe tiko ni veitalanoa ena yakavi nikua. Ni sa bula vinaka kemuni. Ia, ni bula vinaka. Ni bula, ni bula. Bula vinaka na vulagi dokai. Bula. Ia na ka au via tukuna tiko, ni da sa lai dikevi sara tiko na marama na veika baleta na veika da veitalanoa tiko nikua. So mada ga na marama oqo sa vica mai na yabaki na nodra vakawati ka ra sega tiko ni vakaluveni. A cava beka na iwali era ni vakasamataki me vaka na vakasama ni veitalanoa caka sara tiko nikua? Sa vakalevu. Vinaka, na vuku ni marama ra sega tiko ni vakaluveni. Veivakadeitaki vei keda na noda veivalenibula ra tiko kina ra na vuniwai ni marama se ra na gynecologist. Ena rairai vinaka mo ni me ra na gole me ra na lai raici ira na vuniwai qo, baleta o ira sara ra kena dau. Era na rawa ni kila na gacagaca taucoko ni marama se cava na vu ni leqa, cava ra sega ni vakaluveni kina, e? Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na veivakadeitaki vei kemudou na lomatarotaro tiko mai baleti ira na marama era sega tu beka ni vakaluveni. Ia, eda vakavinavinaka ka nanuma na Radio Fiji One na Domo i Viti ni na yaga meda na rokovata tale tiko ga na kevaka sa ka kece e basika tiko, e basika tiko ga na nona vakatulewa o koya na daunilewa vinaka. Kevaka sa i koya tiko, ia sa o koya tiko. Ia, sa vakaraitaka tiko na noda vulagi ni ra tiko na dauniveiqaravi na vuniwai ni marama ka na rawa ni ra laki veivuke vei ira na marama ena kena vakasalataki se cava na vu ni leqa ka da lomatarotaro tiko kina ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli. Na ikuri tiko ni nomuni tukutuku Koroi, au vakabauta ni tiko tale e levu na ka o ni na gadreva mo ni na vakaraitaka vakararaba tiko vei ira na marama. Na kena imatai ga, au via vakaraitaka tiko vei ira na marama na vuku ni veiqaravi na vakayacori tiko na macawa mai qo. Na veiqaravi qo e sega ni saumi. E dola raraba tu, keitou taketetaka tiko na yabaki ni bula ni 30 ki na 50, baleta na yabaki ni bula oqo e tubu sara tiko kina vakalevu na mate oqo. Ia keitou sega ni tarova kevaka ra gole mai na marama sivia na yabaki ni 50 kei na lailai mai na 30. E dola raba vei keda na marama na veiqaravi qo, e sega ni saumi. I valagi kevaka o na gole me lai qaravi na nomuni, na kena ilovi na gusu ni katuni gone, o ni na sauma tiko ni sauma ka vakailavo. I Viti, tou vakavinavinaka vakalevu ni sega ni saumi na veiqaravi qo. Ka na vakayacori tiko na macawa mai qo. Sa kerei tale ga vei kemuni na marama ni vakarorogo tiko mai na veiyasana kece ko sa vakamacalataka tiko keitou na tiko kina na macawa mai qo. Ni gole mai ni vakarautaka tu mai na nomuni kadi ni valenibula. Kevaka ni na kauta tale tu ga mai e dua na kemuni vakasigalevu lailai, baleta o ni na waraka tiko na kena qai lai macala tiko na nomuni macala ni ilovi ni gusu ni katuni gone. Ni wawa tiko beka rairai 1 se 2 na aua ni bera ni yaco mai nomuni macala. Ya ga na kerekere vei keda na marama na gole tiko na siga. Vinaka vakalevu Koroi, ena vakaevei na balavu ni gauna o dou na tiko kina, kaya mada o dou na tiko ena antenatal ena valenibula mai Tavua ena siga Moniti. Ia, da na qai gole vaya yani oti ga e dua na noda cegu lekaleka. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. E dua na wekada e toka na mona talevoni sara na dua. Vinaka vakalevu na qiri mai, ni bula vinaka. Gole na wekada ya, na ka au taroga tiko, vaka na nomudou na tiko mai na valenibula mai Tavua, ena antenatal mai Tavua, ena gauna cava ena dolavi kina na veiqaravi qoka, kei na gauna cava ena namaki me na vakacavari kina? Na ka na tekivutaki tiko na neitou veiqaravi na 8 na kaloko donu. Sa na tekivu vakayacori na veiqaravi. Na vakaraitaka tiko ya na gauna sa na oti kina na imatai ni veiqaravi, ni na taura ga na nomuni, sa bolo ga vakataki kemuni na marama. Karua ni test ni sa na qai lai lovi na gusu ni katuni gone. Ni na sa qai waraka tiko na nomuni macala, e sa na qai lako tale tiko na vuli. Sa na qai curu tiko i loma me rawa ni kania tiko na gauna noda waraka tiko na kena macala mai na kena ilovi na gusu ni katuni gone. Ena siga ya. Vinaka vakalevu na isau ni taro. Dua na wekada e toka na mona talevoni sara na dua. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula, ni bula. Dua tale ga na kerekere vua na wekada qori, vua tale ga. Kerea wale ga ke sa mani oti na wavoki qori, matai ni wavoki qori. Kerea ni qai bau vakusakusa toka mai vei keimami veiyanuyanu. Keimami bau nanumi tale tu ga o rau oti keimami. Ena veiyanuyanu me ra bau mai laurai tale ga. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara na kauwai tiko mai, kemudou na noqu turaga mataqali. Vakabauta ni o ni sa ciqoma tiko na itukutuku mai vei iratou na turaga mataqali, vakanuinui vinaka. Dua na wekada e toka na mona talevoni sara na dua. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki na Vakekeli. Ni bula vinaka. Hello. Ni bula, ni bula. Bula vinaka. Bula. Dua na ka au dau kauwaitaka tiko, sa tarogi vei au na program qo na vukui kemuni na marama. Vakacava, keimami na marama sa 60 lako cake. Keimami gadreva na ka vaqo ni sa keimami qase. E au rogoca tiko ga qori, vakayalo tiko ga 50 se vica. E rawa ni vakamatataki. Vinaka na veiqaravi ni kena dau ilovi na gusu ni katuni gone. Keitou dau levu na veikorokoro keitou dau gole kina, keitou dau vakasalataka. Qai yabaki 70 sa sega ni yaga me na ilovi na nomuni gusu ni katuni gone. Io, kevaka ni tiko na yabaki ni 60 vakacaca, e sega ni dua na kena ca, kevaka mo ni gole yani mo ni lai laurai mada ga. Na nomuni tukutuku na wekaqu. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki vei keda na Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni bula, ni bula. Qo beka na lako mai, na yaco mai kina i Suva. Vinaka, meu kau vakaraitaka tiko qo se qai kena imatai me tekivutaki na svara. Ena qai laurai na macala ni veiqaravi qo na kena macala ena vula beka o Diseba. Ena qai vakatututaki vei na matanitu kevaka sa rawa ni vakayacori na noda i Viti na vuku ni veiqaravi qo. Da na namaka tiko na veitokoni ni matanitu qo, sa qai kena imatai sa qai tekivutaki. Ena rairai dua na gauna lekaleka beka ga, yabaki beka mai qo sa na tekivu vagolei na veiyasai Viti na veiqaravi qo. Na ivakadeitaki tiko, ko na misini koya ko tukuna tiko ni testaka tiko na HPV virus, e sa tiko i Viti. Io, se bera ga ni se vagataki me testaka na mate qo na HPV virus. Era vagataka tiko ga me testaka na mate qo na TB. Ia ka na ka e tiko ni sa tiko rawa vei keda na misini. Vakabauta ni kena gauna sa na tekivutaki kina qo, sa na qai tekivu me da na goleva na kena sagai me testaki na HPV i noda veiyasana i Viti. Ia na isau ni taro vei kemudou na kauwai tiko ena noda koro turaga. na vakatovotovo, na kena vakatovotovo sa na qaravi tiko vei na Muaira Nadavanua, ka na qaravi tiko ena valenibula mai Tavua ena siga Moniti. Gole mai vaka e Sigatoka. Tusiti na Sigatoka, Vukelulu i Rakiraki, na Lotulevu, na Ba Health Center, na Vakaraubuka sa na lai cava sara tiko yani i Nadi, ina Namaka Reproductive Clinic. Ia na ituvatuva vei kemuni na veiwekani, au vakabauta na tauni e tolu tale ga qo ka e levu na veikoro era tiko mai vakayawa. Da sa na veivakauqeti tiko ena nodra sasaga mai vakavoleka vei ira na wekadra se ra na biubiu toka mai vakamataka lailai. Baleta na veiqaravi qo ni tukuna tiko ni na dolavi tiko ga ena 8. 8. Sa vakanuinui tiko, keirau vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na marama ni oni na vakayagataka vakavinaka sara na ivota ni veiqaravi oqo. Dua na ka e tiko ya na vuku ni noda dau rere kevaka eda dau madua. Baleta e levu na gauna e dau basika beka na veitalanoa. Ia na ka sa vakadeitaka tiko na noda vulagi, na bibi ni kena maroroi. Na cava ni rawa ni vakadeitaka na maroroi ni tukutuku? Na confidentiality, e? Na itukutuku kece ena taura na siga, ena sega tale ni dua tale na kila. O iko ga vata kei na vuniwai, ena taura na nomuni, ena ilova beka na nomuni gusu ni katonigone. Kena soli macala, na kena macala ena tiko ga vei iko ga vata kei na vuniwai ko na veiqaravi tiko na siga. Na sega tale ni dua vei keimami tale na tu i tuba, keimami lewe ni timi, keimami na kila na macala ni veiqaravi ena vakayacori na siga, ena veivakadeitaki tiko, e. Vinaka vakalevu Koroi, kevaka sa na mani kune ni sa tiko na mate, e levu e vaka ena tuburi koya na rere, na kena sagai me na wali ena kena gauna totolo, cava na nomuni veivakadeitaki? Vinaka, au vakavinavinaka vakalevu na vuku ni veiqaravi qo baleta ko vakamacalataka tiko na gauna ga ratou raica kina kevaka sa tiko na veisau ko sa yaco, e? E veivakadeitaki tiko vei keda e rawa ni da tarova me yaco na leqa. Ia na ivakasalataki au na gadreva meu vakasalataki keda tiko na marama. Se lailai ga na mate se rawarawa. Dua na vosavosa rogo levu tale ga na prevention is better than cure. Me da tarova rawa ni bera ni qai da lai saga dua na ka ni sa yaco na vatagedegede ni cancer. E vakasalataki keda na marama na rairai vinaka. Ni sa yaco, ke dua na macala, ko tukuna tiko, kevaka e tiko na mata ni vatagedegede, karua ni vatagedegede, qo sega ni tukuni sara ni o sa cancer. E rawa ni caka na kena veiqaravi me tarova na kena lai yaco na vatagedegede. Vinaka vakalevu, vakavinavinakataki vakalevu na veitalanoa e caka tiko ena noda duavata ena Vakekeli ena yakavi nikua. Vakabauta ni sa rauti keda tale tiko ga ena yakavi edaidai, vaka vakaitavi tiko kina vei keda noda vulagi Sera mai Koroi, ka da veitalanoa tiko ena ulutaga levu e koto me baleta na kena kauwaitaki na kensa ni katonigone se na kensa ni duvu. Ia vei kemuni na dau digitaka na Vakekeli, kemuni na marama, levu na gauna e levu tu beka na kete se dau musumusu beka na ketemuni. Na gauna vinaka tiko nomuni vakayagataka na ivota ni veiqaravi qoka. Vaka e sa ratou gole tiko mai kina na kenadau mai valagi ka ra mai veitomani na vuniwai ni marama era tiko na valenibula mai Lautoka. Mo ni na qaravi kina na veiwekani, o ni tiko mai na Muaira na noda vanua, kau veivakauqeti tiko ni kakua ni o ni vakaweleweletaka na veiqaravi qoka ena kena sa kau vakavoleka yani vei kemuni na yalo ni rere me kakua ni tiko. Ka da sa na cudruva tale tiko ga na yalo ni madua. O koya dau vakatatao tu ni noda toso ena kena sagai me basika na bula kei na kena dolavi tiko na noda veimataka vinaka. Sa keirau vakadewataka tiko yani na neirau vakanuinui vinaka ena yakavi edaidai. Se e dua na itukutuku e koto me ikuri nomuni itukutuku ni bera ni mai cava tiko na wase ni gauna qoka. Na ka au vakanuinui ga ni da na veitokanitaka yani vakalevu na marama na vuku ni veiqaravi. E koya ga au tukuna tiko e sega ni saumi. Sa kena itukutuku ga sa gole tiko yani qo ena veivanua kece sa vakadewataki tiko yani, ni da na gole yani vakalevulevu. Vica tale ga na koro sa rau caka vuli a vuku tiko kina. Kevaka ni vakarorogo tale tiko mai qo na veivakadeitaki tiko na vuku ni noda veiqaravi ka na vakayacori tiko mai na Muaira ena macawa mai qo. Vinaka vakalevu kemuni na dau digitaka na Vakekeli. Sa i koya tiko na noda Vakekeli ena yakavi edaidai. Sa ni rau masu mo ni kalougata ka qaqa.